caux hoqc mbuo Iu-Mienh nzaangc, gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo Iu-Mienh nzaangc se benx siang-nzaangc bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh. Mv baac mbuo nyei waac naaiv se benx loz haic nyei waac, duqv gorngv daaih ziex cin doic mienh aqv. Mv gunv gorngv mbuo nyei waac ndongc haaix loz, mbuo maiv maaih nzaangc, mbuo nyei waac gorngv daaih maiv nangc hiuv duqv dingc gorngv mbuo gorngv naaiv joux waac se ninh nyei waac-gorn yiem haaix cuotv daaih. Maaih camv joux naaiv deix waac nyei mbuo yaac maiv hiuv dingc. Ih hnoi mbuo maaih Iu-Mienh nzaangc daaih, mbuo haih longc nzaangc weic biux mengh taux mbuo nyei waac. Gorngv hnangv nor haih zorc mbuo gorngv nyei waac caux longc nyei eix leiz. Naaiv se benx jienv nyei yietc norm dorngx gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei waac. Mbuo aengx mangc taux ih hnoi dongh haih gorngv mbuo ganh nyei waac nyei mienh se benx loz yiemc mienh. Mienh lunx mienh yaac maaih camv nyei corc haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Ih muonz benx lengc jeiv nyei muonz. Daaih ninh benx yietc laanh hoc saeng dongh wuov doqc sou hoqc mienh nzaangc naaiv, ninh za'gengh longc hnyouv, ninh yaac hoqc duqv siemv haic. Ninh longc buo hlaax nyieqc yaac hoqc duqv doqc junh nzengc, yaac hoqc fiev zuqc nzengc, hoqc fiev duqv zien mienh nzaangc. Naaiv se benx da'yietv laanh nyei hoc saeng nyei laengz zingh nyei a'hneiv haic ninh zoux nyei gong nor. Yie ih muonz naaiv yie jiu naaiv katv wuov sou-borngv bun meih. Naaiv benx mbuo nyei wuov zingh nyeic, jangx taux meih gengh yietc laanh dongh wuov hoqc duqv longx, haih doqc duqv longx mienh nzaangc yaac yie sienx gorngv meih benx yietc laanh hnamv taux siou liouh mbuo nyei mienh waac. Laengz zingh camv. Da'yietv se maaih ndau wuov njaaux nyei mienh haih njaaux duqv longx, ninh mbuo gengh njaaux duqv longx nyei. Jangx daaih taux wuov buatc naaiv, naaiv kuh naaiv saeng-gorx caux wuov dorc ninh mbuo i hmuangv gengh longc hnyouv njaaux. Liuz da'yietv daaih zuqc duqv gaax, zuqc ndau wuov norm-norm leiz-baaix yietv leiz-baaix nyeic zuqc daaih oc. Yie dingh jienv daaih buo hlaax, liuz ih zanc zuqc dingh camv zoux daaih nyei nzung ziangx. Laengz zingh camv lorqc. Yie gorngv nor mbuo nyei mienh waac naaiv jienv haic. Yie mangc daaih yie mv oix bun mbuo mienh waac zuqc njiec nor, zorqv ziangh hoc daaih liuz mbuo haaix nyungc jienv mangc jienv naaiv hoc liuz, ih zanc aengx laengz zingh ih zanc deix wuov, deix muoc mbuo yietc zungv lunx nyei nor daaih. Yie aengx laengz zingh taux wuov dorc caux wuov saeng-gorx ninh mbuo gengh longc hnyouv njaaux nyei oc naaiv. Mbuo mienh lunx mienh dongh wuov buatc laengz norm video nor, gorngv oix gorngv mbuo mienh waac, ga'naaiv hoc baaix yietv caux leiz-baaix nyeic norm leiz-baaix oc. Jienh daaih jienh longc hnyouv zoux nor, dauh dauh hoc duqv nyei. Laengz zingh camv. Laengz zingh. Laengz zingh camv mienh muoz, meih mbuo duqv buatc naaiv norm video naaiv se lengc jeiv nyei oix meih mbuo jangx taux gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac, mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc caux mbuo Iu-Mienh nyei fingx corc longc jienv nyei, corc maaih jaax-zinh nyei, mbuo horpc zuqc aengx nzipc borqv lauh ndaauv mingh hnangv ganh fingx nor. Laengz zingh camv oc.